Hai nyo hai joto tipra salu korong no lamsogo. Norok screen no video nugui man khana je khoroksa tiprajwk brwi bai tokha kosomni chwla. Chwng chini tipra sarok omtirok video nukhe markhe jolijago. Tamni himale chwng saimano kwbangma chini tiprajwk brwi rok no tokha kosomni chwla rok bai kaijagui thangkhe laso hingkhe bwtharjago romphrejago toktharjago obo hai. Paithago hingkhe chini tiprajwk brwi rok no je justice nayo afuru khe sabo manjak hingkhe chini tipra sarok no. Chwng kwbangma no saimankha je chini tiprajwk brwi rok tokha kosomni chwla rok bai kaijagui kwbangma no satok pitok khlaijaka. Norok nugui mankha khoroksa chini tiprajwk brwi je aro masing jarao chwno kwchang yakhaiui tokha kosomni chwla bai twi tugui tongmani. Hingkhe joto tipra salu korok no nugui mankhana norok chwng phainai sal rogo tiprajwk brwi rok wansa chwla rok bai kaijak ekarui chini tiprasa chwla rok bai no kaijak khe chanai. Hingkhe joto tipra salu korok no ang koina muchungo norok tomung no kwtal wngui tongkhe norok ano support khlaikhe belai kheno chanai.